Okay, the next one we're talking about the role of the project manager. So project manager below Kankanama looks of the list of your map today. So in this case, the project manager responsibility means the responsibility for the project and organization. So the responsibility you will have, the challenges are you likely to face, and the scale you will need to be successful. Those are the project manager role can be examined in the whole aspects. And project manager a Kankana go more, no below G humorless or ye, no below Tawin would the Yashi dele, no below no Jung a crackheaded blue, Joanna Malay, a below hello, Almi Motor below ye chinny, who at the lay Eddie Challo, Giama. The project manager, they are below down she swing. The responsibilities as a project manager, responsible into the project for the project and the organization. The project manager has responsible for the project and organization. The project manager the project could not appoint senior person below down sheet. Also, the project manager also responsible for the team and yourself. The project manager also appoint senior person who go down to down sheet. So those are the skill requirements of the project manager. The skills are required by the project manager. So the the project manager look at the first skill. Project management project skill. Interpersonal and behavior skills, technology management skills, and desired personal traits. Those are the project management manager skill, the four major knowledge and skill categories. The project manager was a tika of Bahuzane, Twanji Mulemio Lore. A project management and Nilas in the Pasade, no, Pilo Nines, not a year will a day. Nabi Twanji Mule, those are one Namule who let Luade, Nibian Yao, don't do Namule Luade, Luade, no, Pingo Ye, Saya, Ye Chini, Shimole Luade. So those are important skills of the project managers. And the next one will be the interpersonal and the behavioral skill. Interpersonal behavioral skill of the project manager. Two of the project skills, those are the soft, we also call the soft skill. So those skills are the team and individual leadership, oral communication, written communication, conflict resolution, negotiation, influencing, delegating, and coaching and mentoring. Those are soft skills of the project manager. Project manager to the agency a year we are below chatty to other less way. No, to a point seen those on a may now be a year, no good and a year biloma, no, Piotr and a swine lure, now got Tazanario, Shimbian and a year will do a day, now be not me 9 a year's will do all that they are a year will do, go yet, Tawongo, where we been a year will do, now Pinjab Jatla name a year's will do a day. And another thing is technologies are knowledge. Proficiency in project core primary technology, proficiency in the sporting technology area, industry knowledge, ability to prepare the comprehensive technical specifications, design skill, product knowledge, process knowledge, management of the intellectual property, and the patent knowledge. Those are the technology management skills required to find the project manager. The project manager and Nibian Saya Siman Kango is really low. And our project get Diga Solid and Nibiani, we talk with Pude Nibianu, Marchwanji Moody, now Zonga Saya, Puzari, now Tindore, no Nila Saya, a thesis a charity of Pubian, Season B, Hidan and Moody, we Ponza Pulan Yezuade, and told the Disney about the Puzura Luade, Nilas in the Puzura Lulade, Nabica, Eddie, Juliet, no. 专辑目呢，稍微的比西的我嘛，西曼看回目录的，那比亚西的比西呢，把这的不是啥的录的，是的。And those are the desires of personal traits. The personal traits are the important aspect.
in the shade, honesty and integrity, being like the generalist, high tolerance for the ambiguity, high tolerance for the uncertainty, persuasive, assertive, and process are oriented, self-aware and reflective, open and accessible, potentially active and decisive. Those are important traits of the project manager. Project manager တယောက်အနေနဲ့ဆိုရင်တော့ရိုးသားမှုရှိရမယ်။စုချုံနိုင်တဲ့စွမ်းရည်ရှိရမယ်။နောက်ပြီးတော့တွေးသောနိုင်တဲ့စွမ်းရည်ရှိရမယ်။နောက်ပြီးမကိုက်ညီတာတွေကိုဘယ်လိုပြုလုပ်နိုင်မလဲ။နောက်တစ်ခါမရေရာတာကိုဘယ်လိုဆောင်ရွက်မလဲ။နောက်ပြီးတော့တိုက်တွန်းနှိုးဆော်နိုင်စွမ်းရှိရမယ်။နောက်ပြီးတော့နောက်ဝေဖန်နိုင်မှုတွေရှိရမယ်။နီလန်းစဉ်ကိုဥတီထားဖို့လိုအပ်တယ်။ကိုယ်တိုင်ကိုလည်းပဲကိုယ့်ကိုပြန်ပြီးဘာတွေပြုလုပ်တယ်ဆိုတာကိုပြန်ပြီးတွေးတောနိုင်မှစွမ်းဖို့လိုအပ်တယ်။ပွင့်လင်းမှုရှိပြီးတော့မှသူ့ကိုလည်းပဲနောက်အောက်လက်ငယ်သားဘယ်လိုမှမဆိုလို့ဝင်ရောက်နိုင်ရမယ်။နောက်တစ်ခါနီလန်းစဉ်နဲ့ပတ်သက်လို့ဒါနိုင်ငံရေး project နဲ့ပတ်သက်တဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေပတ်သက်တဲ့လူမှုရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်လက်တွေကိုလည်းသိမြင်နိုင်ရမယ်။နောက်ဆုံးဖြတ်နိုင်စွမ်းတွေရှိတယ်။ဒါပါလဲဆိုရင် project manager ရဲ့လိုအပ်တဲ့အရေးချင်းတွေဖြစ်တယ်။ So that in this case, the project manager has a cognitive function, team leadership function, cognitive bodies are tweet on a messon, a person that the sign who's one the lower day, interpersonal relationship function. Now, we have been going to say a yin is same management function. Guaco Siman can't win 9 yin is that was in project manager, I lowered the charity. Pijare. Motivational and personal development function. Now, I don't know one. Hello, not 2 days one is one day. Customer awareness function. No, the project coma love you at the Lurina, but the below level or below the Ritana, how they do Tiwana, organizational service function. A poor senior, but the view of poor senior may not deal with who's that she will adapt it. And then also project manager has to fully understand the problem or the opportunity. Or when the problem is coming, in this case, all the problem and opportunity need to be fully understood. So the projects of just not who chill out swing, identifying the optimal solution. The most possible solution has to be identified. This is also important aspect for the project management. A couple of not the appeal fully develop a solution, preliminary plan. So therefore, before we develop the solution, all the plan has to be determined. So this is that's quality important. Formally launch the projects. And then after that, project has to be launched formally. ဒါကြောင့်မလို့အဲ့အချက်လက်တွေအကုန်လုံးကိုစီစဉ်ပြီးတော့မှဒီ project ကိုဒါကိုယ်တိုင်ကိုရတာစတင်ပြီးတော့ဆောင်ရွက်ရမှာဖြစ်တယ် In this case, our projects are when you are doing the project. This is a need statement, background, need statement. လိုအပ်ချက်တွေသိရမယ် background နော်ဘာတွေရှိရမယ် recommended action ဘယ်လိုဟာမျိုးဆောင်ရွက်မလဲ benefit ဘယ်လိုအကျိုးအများရောက်ရှိမလဲ action risks နော်အဲ့တော့ပျက်စီးနိုင်မှာတွေကိုဘယ်လိုဆောင်ရွက်မလဲ inaction rate လုပ်ရင်ဘယ်လိုအကျိုးရှိဘယ်လိုအကျိုးတွေဖြစ်အပြစ်တွေဖြစ်မလဲမလုပ်ရင်ဘယ်လိုအပြစ်တွေဖြစ်မလဲသိရမယ် cost ငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်လို့သိရမယ် cost saving ငွေကြေးကိုချွေတာမှုတွေ schedule စီစဉ်မှုတွေ metric အားလုံးစီမံခန့်ခွဲမှုတွေ unknown and uncertainty မသိသေးတာဟာတွေမသိကြတာတွေဘယ်လိုဆောင်ရွက်မလဲ assumption ဘယ်လိုယူဆမလဲ constraint ကန့်သတ်ချက်တွေကိုဘယ်လိုဆောင်ရွက်မလဲ require support နော်လိုအပ်တဲ့အချက်လက်တွေထောက်ပံ့မှုတွေဘယ်လိုဆောင်ရွက်မလဲ impact on others license နော်တခြားလူတွေဘယ်လိုပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မလဲ impact on others တခြားလူတွေကိုဘယ်လိုအကျိုးသက်ရောက်စေမလဲ sponsorship
နော်ထောက်မှပေးဖို့လိုအပ်တဲ့ critical success factor ဘယ်အချက်တွေအားဆိုရင်တော့အောင်မြင်မှုအတွက်အရေးပါတယ်ဒီအချက်တွေအားဆိုရင်ဒီ project manager မှာလိုအပ်တဲ့အချက်တွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့ projects are chapter very widely in their design however many had the characteristic so project တွေအနေအဆိုရင်တော့ပြောင်းလဲမှုတွေရှိတယ် design မှာဆိုရင်ပြောင်းလဲမှုတွေရှိတယ်ကွဲပြားမှုတွေရှိတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ကဆိုရင်တူညီမှုတွေရှိတယ် a description of the project and the stated objectives ဒီ project နဲ့ပတ်သက်တဲ့ရှင်းလင်းမှုတွေနဲ့လူနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဘာတွေရရှိမလဲ anticipated team membership ဒီ project အဖွဲ့အစည်းမှာဘယ်လိုပါဝင်မလဲ the level of authority to be granted to the project manager the project manager ကိုဘယ်လောက်နော်အာဏာကိုပေးထားမလဲ anticipated project outcome ဒီ project ကဘာတွေရရှိနိုင်မလဲ customer stakeholder ဘယ်သူတွေကဒီ project ကိုအသုံးပြုမလဲ preliminary planning and information ဒီ project ကိုမှမစခင်မှာအချက်အလက်တွေရယူပြီးတော့မှကြိုတင်စီမံခန့်ခွဲမှုတွေပြုလုပ်မယ် formal management signature တကယ်လို့ဆောင်ရွက်နိုင်တဲ့တကယ်တော့ဒီစီမံခန့်ခွဲမှုနဲ့ပတ်သက်တဲ့သတ်မှတ်ချက်တွေအဲ့ဒီချက်တွေက project တိုင်းမှာဆိုရင်ပါဝင်တဲ့ချက်တွေဖြစ်တယ်So the mechanism of the building team. This is the team improvements team building. So in this case, the project manager try to advance the project as far as possible, seeking support of the individual. Only they can go further. So this is also the important aspect. When we are doing with a thing, you can push the things too much because they are beyond the capability. Project thing cannot do anymore. အဲ့တော့အဖွဲ့အစည်းနဲ့ပြုလုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ဒီ project ကကိုလိုချင်တိုင်းနဲ့တိတ်တွန်းလို့လည်းမရဘူးလုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ကိုလုပ်တဲ့အတိုင်းကိုနောက်ကလိုက်ကြရလူကမလိုက်နိုင်ရင်ဒီ project ကအောင်မြင်ဖို့မလွယ်ဘူး The project should be defined well enough to determine the appropriate participant. Therefore, when we are doing the projects, the team member has to participate in the projects. So the project has to be defined. The appropriate capability. So the project definition need to meet the appropriate capability of the participant. The project နဲ့ပတ်သက်လို့ဆောင်ရွက်တဲ့အခါမှာတူအောင်တရားပါဝင်တဲ့လူတွေအရွေးချင်းနဲ့မတူဘူးမတူတဲ့အခါမှာဆိုရင်ပါဝင်တဲ့လူတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ပါဝင်နိုင်အောင်သတ်မှတ်တဲ့နော်သူအထိပ္ပယ်သတ်မှတ်ချက်ကို project ကိုပြုလုပ်ထားဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ် The project should not be defined in such much detail that is discourages the ownership. So if you are doing a project, should be the broad base. It's too much detail. It's difficult to meet the acquire too much detail. Therefore, the project should not be defined in so much detail that it discourages the ownership. Now, project ကဆောင်ရွက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်သိပြီးတော့အသေးစိတ်ကိုတတ်မှတ်ဖို့မလိုဘူးအကြမ်းမြင့်တတ်မှတ်လို့လေသိပြီးအသေးစိတ်တတ်မှတ်ထားတယ်ဆိုရင်အဲ့အသေးစိတ်မှာပါတဲ့အချက်လက်တွေမရနိုင်တာလေဒီ project မှာဆောင်ရွက်နိုင်မှာမဟုတ်ဘူး Consider the experience of the involvement vs anticipated contribution. So the projects are inside the project people has to be anticipated so that their anticipation and the also experience need to be judged. အဲ့တော့ project မှာလူတွေပေါဝင်ဆောင်ရွက်လာတဲ့ခါမှာဆိုရင်တော့သူတို့ကကုန်ကြမှုတွေရှိမယ်အဲ့လူတွေဆောင်ရွက်မှုနဲ့ကုန်ကြမှုတွေကိုလည်းပဲနှိုင်းယှဉ်ဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ် So the project manager, what the project manager expect, what the team members are expect. The project manager expect the team members to be committed to the project, provide the accurate and the truthful status, follow the project plan and define the process, demonstrate the proactivity, take the direction, but push back appropriately, propose the thing that makes the sense, communicate, inform them proactively, be accountable for decision, be respectful of the other team members, and maintain the positive attitude. Those are projects manager expect the team members. Team member must possess those qualities. The project manager အနေနဲ့ဆိုရင် project မှာပါဝင်တဲ့လူတွေအနေနဲ့ဆိုရင်ဒီ project ကိုဆောင်ရွက်နိုင်ပါမယ်။နောက်ကမှန်ကန်တဲ့အချက်လေးတွေကိုလည်းပေးနိုင်ရမယ်။ project မှာရှိတဲ့နော်အစီအစဉ်ကိုလည်းနော်သတ်မှတ်ထားနိုင်ရမယ်။သတ်မှတ်ထားတဲ့နီးလန်းစဉ်တိုင်းဆောင်ရွက်နိုင်ရမယ်။နောက်ပြီးတကယ်လို့ဆောင်ရွက်နိုင်တဲ့တက်ကြွမှုလည်းရှိရမယ်။နောက်တစ်ခါနော်ဥတီချက်ကိုရှိရမယ်။ဒါပေမဲ့လည်းအဲ့ဒါကိုမှအဲ့ဥတီချက်ကိုနော်လိုက်နာရမယ်။တင့်တော်လို့ပြန်ပြီးတော့နော်အကြံပေးနိုင်ရမယ်။နောက်တစ်ခါနော်အထိပ္ပယ်ရှိတဲ့အ
အာယာတွေကိုမှနော်သူကနော်အဆိုပြုနိုင်ရမယ်နောက်ဆောင်ရွက်မှုတွေနဲ့ပတ်သက်လို့လည်းပဲနော်တောင်းတော့တိုင်ပင်ပြုနိုင်ရမှာဖြစ်တယ်ကိုယ့်ရဲ့ဆုံးဖြတ်မှုတွေကိုအတွက်နော်တာဝန်ယူနိုင်ရမယ်တခြားအဖွဲ့ဝင်တွေမှာအတွက်လည်းသူတို့ကဆိုရင်အဲ့ဒီအသင်း member အတွင်တွေကလေးစားမှုကိုခံယူနိုင်ရမယ်နောက်ပြီးတော့အပေါင်းဘက်ကနေပြီးတော့နော်အတွေ့ရီမှန်းချက်အပေါင်းတက်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ခံယူချက်ရှိရဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ် So this is a project manager aspect that team member must possess this kind of quality. Those are expected by the project manager. Similarly, project team expect the project manager. Project မှာပိုင်းတဲ့အဖွဲ့ဝင်တွေရလဲ project manager ဘာအရေးချင်းရှိဖို့လဲလိုအပ်လဲဆိုတော့ stimulate through interaction. So when the project meetings are interacting, so that the project manager must provide the stimulation. Promote the participants are blending. Participate in the project manager need to plan to draw the plan. In the plans are the members are can participate. Define the relevant work process. All the work process need to be relevant work process need to be defined. Define the performance expectation. The project manager must define their performance expectation. Manage conflict in a constructive manner. When the team members got this conflict. In this case, the whole complex need to be managed by the project manager in a constructive manner. Share the information appropriately. All the project manager information need to share with the project team member. Remote the obligate, all the difficulty need to be remote. And insulate team from the unproductive pressure. So that when the unproductive pressures are arisen, those things have to be eliminated by the